Hello, my friends. Infantil 3, I miss you. Estou com tanta saudade de vocês. Vou contar para vocês hoje a história de Three Little Pigs. Let's go. Once upon a time, there were three little pigs and a mama pig. Bill was a very lazy pig. He did not like to work hard. Oh It is a lovely day to lay on the grass. Come with us, stay like this. We are lovely, lazy pigs. la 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 la. And Joe, Joe did not like to work that much. He liked it to play on the swing, swing. It is a lovely day to play on the swing. Come with us, stay like this. We are lovely lazy pigs. La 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 la. Yes, and Bob. Bob was a hard-working pig. He liked it to work. Very good, Bob. And one day, Mama Pig called the three little pigs to talk. She said, My sons, you are old enough to build your own houses and start your own families. The three little pigs thought about living near each other in the forest. Let's save the forest. Mama, can we live in the forest? Mm, you have never been to the forest. Let's talk about it. Nada que uma boa conversa não resolva, não é? Let's see. Mama Pig talked about the forest and the pigs loved the idea of living there. She said, OK, you can go, but take care, kids. There are wolves in the forest. What do wolves say? Au! At night, the three little pigs started to pack their belongings. Eles começaram a se preparar para poderem começar a sua nova fase de vida. Eles iam morar na floresta sozinhos por eles mesmos estavam crescidos. And Bill said, "I will take my flute, my yellow pajamas, my toothbrush, toothpaste, and my red ball. I will take my pajamas and my flute and put them in my backpack." This is Bill. And Joe, I will take my pyjamas, my blue pyjamas, my toothbrush, toothpaste, my fishing rod and my flashlight. I will take my pyjamas and my flashlight, pyjamas and flashlight, pajamas and flashlight, and put them in. My backpack this is Joe and Bob. I will take my pajamas and my hammer, pyjamas and hammer. I will take my hammer and nails, my purple pajamas, my toothbrush toothpaste, and my tent and put in my suitcase. E agora, lá no nosso bloco ângulo de atividades, página 20, vamos acompanhar a canção? My Backpack. A letra está aqui para a gente acompanhar. E a música que a Tia Bel tá enviando junto com esse vídeo. Vamos lá? Como vocês podem ver, antes de irem morar na floresta, forest, os Three Little Pigs se prepararam. Levaram o que eles acharam que era necessário. Toda vez que a gente sai para viajar, a gente também leva uma mochila. Backpack igual o Bill. Backpack igual o Joe. Ou uma mala suitcase como Bob. Bill has a red backpack. What color is Bill's backpack? Red. What color is Bill's pyjamas? Yellow. Very good. And Joe, what color is Joe's pyjamas? Blue. And Joe's backpack. blue too yes dark blue backpack and light blue pajamas and bob bob has purple pajamas and a suitcase mm, very good eles também levaram seus objetos pessoais que são i will take my pajamas and my flute o Bill gosta muito da flauta dele. E o Joe? Flashlight. Eu acho que ele estava preocupado em ter a luz à noite, não é? Então ele foi muito precavido. Ele levou a lanterna, a flashlight. E o Bob? Ah, o Bob foi mais preparado e precavido ainda. Ele levou um martelo e ainda os pregos. Porque ele sabia que ele ia ter que construir uma casinha. E aí, nós ficamos por aqui hoje, gente. Vamos ouvir a canção. Vamos cantar com o Tia Bel e mostrar com o dedinho. Ok? I will take my pajamas and my flute. I will take my pajamas and my flashlight. I will take my pajamas and my hammer. Right? See you next class. Kisses. Love you, Infantil 3. Bye-bye.